Pradyot Kishore, chinos na tui amare, kuttar bachcha. Tora gola kaita rokto khamo, rokto pan gorom, gola kaita rok. Khulumbai khe jotono no bono thamni tak nugui sai mankha na. Chini Chakma bosong rok, chini bubagra no bwtharna hwnwi bwtharwi tokra tanwi thwi nwngna hwnwi samani obo belai kheno kirima sincha. Bono tabuk khe romwi maya tei chini Torit Kanti Chakma bo khoroksa DM, bo khoroksa DM district no nainai bo joto samung no khainai bini district ni committee district ni bo kunu samung khaiya bo nogo simi asugwi bo beton chawi tongo. Tiprasa rokno hamkrai naiya, Tiprasa rokni bagwi samung khaiya. Chini bubagra bo malaina thangmani ek mas ni bo aswk try khai tongmani, malaina hwnwi call khai tongkha, SMS khaikha, malaiya, malaina thangmani bubagra 7ta o malaina thangma horni. Aphuru malaiya, Torit Kanti Chakma bubagra no insult khaikha, aswk lachima sincha khaikha. Bebak joto MLA, TMLA nini CM, TM rokno bo malaiya, tei bo nogo tong bisimi bo rang chawi tongo, bini betono obo hai DM rokno norwi rwnani nango, tikhlainani nango. Taponi tikhlai chayakho o DM, bo khoroksa murkho, bo khoroksa siya, tei Tiprasa rokno thokai chanai, obo hai se bo tei Chakma bosong rok tabuk poito chini Tiprasa rokno aswk khe bunani toknani hwnwi tongo, aswk khe mokorogwi tongo, tei chini Tiprasa rokno borok mokol kai tongo. Hinkhe dara tei mwnai song norok video no like khlai di tei channel kwtal khlai di. Belai kheno kirima sincha tei selengma sincha, obo hai khe aswk khe bubagra no bwtharnani toktharnani hwnwi Chakma bosong rok aswk khe rak kachagwi tongmani. Yango border bwkhak phadi, Chakma bosti o phadi. Pradyot Kishore nwng raja ya hwnwi sa nwng swi musuk posu hwnwi aswk khe gali rwkha chini bubagra no. O mafia rok obo hai khe chini bubagra no bwtharnani hwnwi domki rwmani. Bangladesh no chwng rohorna naimani, o samung no khaimani no chajakya wngwi tongmani Chakma bosong rok tei borok chini DM Torit Chakma, chini DM Torit Chakma, bobo obo hai kheno sabut khai tongo. Tei ayang twi nani phainai borok no borok sabut khai tongo. Chini Tiprasa rokni bagwi kunu samung khaiya bo, chini Tiprasa rokni bagwi bo obo hai khe bo DM wngwi khoroksa bo samung khaiya. Obo hai khe bo nogo simi tongwi bo beton chawi Tiprasa rokno bo murkho swlamwi tongkha, Tiprasa rokno tolao khiklai tongkha, Tiprasa rokni bagwi kunu samung khaiya. Borok hai borok Tiprasa rokni borok facility chawi tei obono kasuwi borok chawi tongo borok. Borok tribal ya, borok tribal hwnwi simi rang chawi Tiprasa rokni bagwi bo rang chawi tongo. Ayang na, ayang tini rang phaimani, ayang rang phaimani. Tiprasa rokni bagwi tamo samung khaikha. Tabuk haino se chini ha-o belai kheno kirima sincha wngwi tongo. Ayang twi nani phainai rokno rohornani bagwi chaitogwi tongmani chini bubagra song, tei chini joto MLA rok song rok, tei chini Ranjit Debbarma song rok chaitogwi tongmano. Obono chajakya wngmani tei chini Torit Kanti Chakma insult khaimani chini Tiprasa dopha 19 dophano borok insult khaikha. Chini Tiprasa rokno borok domki rwui tongo, bwtharnani toktharnani hwnwi. Lamo, kaita lamo. তোমরা তিপ্রাসারে কাইতা লামো। আরে আমাদের এই এরিয়ার মধ্যে রাজমাতা না বিক্রি করছিল তোমাদের রাজ্যরে। বালের মাথা। বালের মাথা, কুত্তার বাচ্চারা। কুত্তার বাচ্চা হেডার চুদা, বেশিয়া। রাজার মা বলে আবার, বেশিয়া জাত। কুত্তার বাচ্চা হেডার চুদা। প্রদ্যুৎ কিশোর, চিনস না তুই আমারে, কুত্তার বাচ্চা। তোরা তিপ্রাসারে যারা বর্ডারের মধ্যে যারা জুম করে খায়, সব কাইতা লামু, সব কাইতা লামু। তোমরা তিপ্রাসারে সব কাইতা লামু। Debbarma. Chakma bosong rok belai kheno kirima sincha borok chini dophano, chini 19 dopha Tiprasano borok bwtharnani chaitogwi tongo, obo hai khe borok domki rwui tongo. Norok yang phari Chakma bosti o border bisingo phari. Borok sobse Tiprasano, Tiprasa rokno jotono tanwi thwi nwngnai hwnwi kiriya hwnwi sai tongo Chakma bosong rok. Obo hai khe borok chini joto 19 dopha Tiprasano borok tisaui saka, chini dophano tisaui saka. Chwng bong Chakma bosongno pura all the chwng tisaui saka. Borok wngkha khoroksa Tiprasa rokni dusman, Tiprasa rokno borok jeske phano sokomorni nai tongo borok. Ayang twi nani phainai rok, Rohingya, Bangladeshi rokno borok, borok sabut khai tongo, borokno par khaio. Yang o narok borok par khaio, Chakma borokno par khaio. Borok to tongnai yango, Bangladeshi bwkhak tongnai, borok border gana o tongnai, borok joto saimano. Obo hai bagwi no chini Tiprasa rokno borok bwtharna ko ayang border gana tongnai rokno bwtharnani aswk khe domki rwkha chini bubagrano swi musuk hwnkha, bisi rijak tei bubagrani bongsono bini ma babuno poito swi musuk hwnwi saka. Tei Chakma bongso rok tei bubagrani rajmala rokno borok swi musuk bai tisai saka, posuno tisai saka, bubagrano se posu bai tisai saka hwnkhe o hani bubagra maya gwnang no se o maya gwnang bubagrano aswk khe posu bai suwi sao wngkha hwnkhe Chakma bosong rok Torit Kanti Chakma DM bo tamo khe tongkha, tamo khe tongkha. Bo oboni bagwi kuno da saka, bo logi rwi tongo, bongni Chakma bosongno borok, bostino borok logi rwi tongo. Chini Tiprasarokni bagwi tamo hamkrai khaikha, chini Tiprasarokni bagwi tamo naikha. Aswk samung kwbangma khaijakya. Aboni bagwi malaina thangmani Bubagra song tai joto MLA rok joto chini montri rok malaina thangkha, chini ADC ni joto chini Tiprasa tongnai rok. Bongno malaiya, insult khai tono, number rok block khai tono, call khaimani number rok block khai tono. Obo hai khe dophano chini Tiprasano borok aswk khe lachima sincha. Tiprasa dopha bukung bara hinwi borok sak naiya. Chini Tiprasa ni borok ST khailai se chawi tongo borok. Chawi tongo Tiprasa rok bai kuno samung khaiya. Aswk chini hao bwswk satok jagwi tongo. Kubuni bosongni borok rok phaiwi bwswk chini chamung tei chini joto manthai chini facility borok chawi tongo. Ayang twi nani thani Rohingya rok Bangladesh rok. Obono rohornani bagwi chwng samung khaina naimani chini DM Torikanto Chakma malai chini Bubagra somai. Ayang onyo jaga rogo rohor tongkha, Bihar rogo ni Mumbai rogo, Delhi rogo rohorjagwi tongkha. Chini hasteo chini Tripura o khe tabuk porjonto rohorjak kho, samung khaijak kho. Torikanto Chakma bai malaina thangmani bo khoroksa DM. Bo tamo DM wngkha? Bo tamo samung khaikha? Aske insult khai. Chini o hani Bubagrano se insult khai. Bono sabo aro DM chongwi rohorba, bono sabo aro bai chongwi rohorba. Chini Tiprasano rohorkha na bwlai. IPS, DM, obo hai khe pora lekha khaini thangkha na bwlai. Chini Tiprasarok bo kha sisiri tabuk chwng obo hai IPS rok chwng joto DM, obo hai khe chwng jit nangwi pora lekha khaiwi chini hano, chini bongsono, chini unis dophano chwng kuchugo tisanani bagwi chini youth rok chwng bwkha rak sidwi chwng bahai khe khaimaya bo, chwng bahai khe poriwi pora lekha khai chwng phelengwi chwng chaibo phelengwi chwng kuchuk bachanani chaitoknani nangnai. Obo hai kheno tai chini dopha chwng satok jagwi tongo chini dopha. Chini MLA Ranjit song belai kheno kabwi chini khobwi sawi tongo chini Bubagra song. Obo hai kheno chini dophano mwthangwi tlangnani bagwi Chakma bosongrok chini bosongno chini unis dopha Tiprasa bosongno borok gali rwmani bwtharnani tokphanani hinwi. Obo belai kheno kirima sincha tai raida hamya. O Chakmano tabuk porjonto romwi maya khe romnani nangnai, chwng chesta khainani nangnai, chini Tiprasarok chini sinani rok. Chini DM Torikanto Chakma bo logi rwi tongmani kwlai. Tei bono bo, bono aroni tikhlai rwna nangnai, office ni bono tikhlai rwnani nangnai. Tabuk porjonto tikhlai tei kok obo salaikha. Chini montri rok, chini MLA rok salaikha, bono tikhlainani bagwi. Jara tai manai borok ang tongo tabuk. Tabuk tongkhe video no like khe, channel no bo tamo khe subscribe khe, jotono kaham tongwi Tiprasa mwkhang saka.